Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Salino, dans nom Jésus-Christ qui gagne tout pouvoir. C'est Sœur Ronchel Pierre qui entre la caille. Et ça, et bon Dieu merci parce que nous dormi, nous lever. Il y a des gens qui dormi, qui pas levé. Même Seigneur a fait nous grâce, nous dormi, nous lever. Et par contre, combien de monde le Seigneur la sou, ya. Ou pas un monde n'importe qui parce que l'éternel la souhait. Et nous m'avons excuse avec Zamino hier soir qui était guitant la attendé nous. Et monsieur a tenté ranger appareil yo, bah connaît programme nan ti jan lourd. Et mais n'a mettre la vie a. Et n'a prié mon Dieu tout ou même tout qui toujours tendez nous tout. Et de nous prier pour travailler capable avancer vers l'avant. Je ne pas qu'à camper tout le temps caméraman parce que si pas de caméra, je t'a prêché l'évangile là. Et caméra, je pas qu'à chita pour m'attendre caméra et ça même mieux. On l'a déjà, je pas qu'à arrêter ça que je pas travail. Sinon pour autant de son, il y a fait des actes, mais nous-mêmes n'a pas avancé pour la gloire de Dieu. Pas l'éviter mettre la vie pour le contrôle tout. Travail là pas. On travaille comme ça, parce que le travail là, est difficile. Et même gens diriger un peuple, pas facile. Et depuis ce travail, bon Dieu a fait même, il n'est pas facile. Pour éviter de mettre la vie à plus pour contrôle. Toute bagaille. Chef des chefs. Roi de toute la terre. L'éternité en éternité, tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob. Seigneur, c'est où créer les hommes avec un pied. Nous pas rien à pas chérir. Maintenant, laisse ça, Seigneur, nous approcher devant le trône. Nous mettons-nous bien bas, Seigneur. Nous pas monter tête non pour nous penser, nous qui nous pas rien. Son poussière terre nous y. Mais à soi, Seigneur, nous pas arrêter indifférent pour nous pas dire merci. Nous passer journée, nous sortir, nous entrer. Nous grâce, c'est pas plus bon passer. Mais travail ça dans mon cher Seigneur pour contrôler toute bagaille. Hein? Côté nous même nous pas capable d'aller, c'est pour travailler ça aller pour la faire des gars, cher Seigneur. Quel que soit côté, il y a relé nous Seigneur représenté pour nous. Nous yo qui sur YouTube, Facebook, représenté pour amis nous qui sur TikTok, cher Seigneur, ou qu'on est très bien pendant les sapeurs de gloire. Passez visiter nous et nous soif présence aussi. Passez dans l'appareil, cher Seigneur. Passez dans le micro, Seigneur. Passez dans le son, yo. T'en prie, cher Seigneur. Mes yeux spirituels, non, mes yeux. Nous pas prions en qualité monde qui bonne et qui juste. Bon Dieu béni encore une fois. Si nous entendons bien, monde qui déjà là, ou faire signe qui entendez très clair. Si vous pas entendez clair tout, pour faire me connaître parce que sans nous-mêmes, moi pas avancer. En premièrement, sans bon Dieu, pas avancer. En deuxième, c'est nous-mêmes parce que nous avons un public qui est en face, non? Attendez nous et partager et nous croyons que nous pas passer honte avec Christ parce que l'Éternel lui-même l'a combattre pour nous. Il a pas entrer côté nous-mêmes, nous pas capable d'entrer.
Bon Dieu béni vous. Bon Dieu avec vous. Bon Dieu béni nous. Bon Dieu béni nous. A fait des arrangements sans bon nous. Parce que je connais faut que ça m'aime mieux temps. Béni nous, bon Dieu béni nous. Et nous dit merci à tout le monde qui déjà live et qui partage live là. Et il y a des gens qui attendent nous. Il y a des gens qui partagent live là. Il y a des gens qui n'ont pas espéré faire rencontre avec eux à travers l'évangile. Et nous faire rencontre ensemble avec les gens. Dans le ça, ou même qui reconnaître que bon Dieu pour la vivant. Fait l'orange pour Dieu. Papa adorer bon Dieu, allions adoration. Et ça dit chanter pour bon Dieu. Cœur. Oui, chanter pour mettre là avec tout cœur. À nous croyons que les amis nous déjà là. Nous t'entendons voir un petit gens sombre. Mais nous t'attendons, nous pas t'attendre clair tout. Fait me connaître. Et parce que me connaît nous même et moi remet nous tout. Pour capable comprendre est-ce que programme nan li rive joindre non ou bientôt est-ce qu'il pas arriver joindre non. Et nous quoi ça que les amis nous yo pas quitter nous pour compte non. Santé à quel compte Bon Dieu béni. Santé à quel compte. Bon Dieu qui toujours oh non. Par contre si bon Dieu toujours campé pour le défendre cause yo. Pour moi-même, c'est un tel bon Dieu toujours campé pour le défendre. Et pour le défendre. Et non seul, les papes qui étaient dans n'importe circonstance, on doit chanter, mettre la vie. Pas moi-même qui ouvrir Bible, 80. De chanter avec un cœur qui tout est fait pour Dieu, d'accord. Mon Dieu, Jacob. Mon Dieu béni. Quel que soit à côté où il est dans les ça. Fait cœur content. Nous pas contre qui monde qui dans tristesse. Mais le ciel dit fait dans les ça. Parce que mettre la vie à là, les contrôle tout. Pas quitter seul, les papa abandonné nous. Et où t'as senti le café. Et on est nous pas capable rester sans que nous pas présenter à soi. C'est pour cela nous là pour mieux capable tendre non. À soi pas connaît dans qui combat mais le ciel connaît dans qui combat. Pendant dans combat chanter pour moi. Oui, chanter parce que il y a des cantiques qui viennent sous les vous chanter pour mettre la vie là. Dans combat ou toujours chanter parce que mettre combat pour prendre combat parce que gen moun nan li dormi lever dans combat oui li chita li dans combat la travail li dans combat ça veut dire tout côté le passé adversaire lui même oui chanter
bon Dieu. C'est pas bon Dieu pas non. C'est fait pour lui, c'est pour lui. Parce que c'est lui-même qui touche défend non. Chanter à qui on fait contre. Il toujours défend non. Bon Dieu béni, nous amis qui sur Facebook. Côté nos amis dans YouTube, m'attend non. Non là. Non, hier soir, tu as un petit problème technique. Et nous, jusqu'à maintenant, il faut fin OK. On est comment bagay la est bien aimé. On est n'a comprendre moi. Donc grand petit monde parce que travail ça parce que à chaque fois pour l'avancer toujours un problème. Et me senti travail qui toujours un problème c'est que le Seigneur lui-même il compte travail ça. Et des fois nous toujours besoin pour bagay yo marcher bien pour nous mais n'oublier si nous gagnons monde qui toujours là pour le tester nous pour le dimension la foi non que l'évangile là sont lutte lié pas gen monde qui bon sous la terre non tout ces efforts n'a fait yo monde qui t'a campé il t'a dit li ou bien lui-même li sans péché c'est pour lapider femme là soya parce que l'Éternel lui-même lui connaît dans tout temps. Oui, il connaît dans tout. Et ça fait adoration nous yo. Nous devons bailler bon Dieu une adoration sans hypocrisie. Parce que des fois, moun nan qu'on a bailler bon Dieu adoration et puis moun nan gen moun sou kel. Moun nan capable à prêcher, li gen moun sou kel, li pas jamais pardonner. Parce que des fois, bon Dieu lui-même li adoration yo pas même rivé dans pointe naine même genre yon choral qui t'a chanté dans l'église tout le monde rempli du Saint-Esprit après quelques jours Saint-Esprit bon Dieu t'a révélé quelques vaillants soldats dans l'église là te fait reconnaître et à chaque fois moun yo a chanté et adoration li dégager yon mauvaise odeur ça veut dire on nous fait effort parce que c'est pas bon et pas bon mais on nous fait effort pour nous offrir le Seigneur yon adoration sans hypocrisie même Jean Gonhotel qui chantait adoration mieux pas plus efficace parce que tout ton wap debout même c'est pas problème ou pas gagner non parce que ou ka fin résoudre ça et pour retourner jouer notre problème encore parce que problème là même pour pas joindre ni sous terre ça c'est celle ou ranger mallette ou al jeune mettre là oui parce que l'aime de ranger mallette là ou même personnel ou ranger affaires avec le Seigneur parce que la vient chercher nous parce que t'es ça il y a trop bagay là-dedans. Il y a trop bagay là-dedans. C'est tellement mettre la vie qui est capable de faire un bagay pour nous. C'est ça, il y a trop problème à gauche, problème à droite. Et les nous ta font un coup d'œil dans l'église, c'est la problème non plus chita parce que hypocrisie c'est plus gros problème. Parce que des fois, il y a des gens qui dans l'église bien-aimé. C'est les dans l'église dans lycée, mais les dehors, il y a des gens qui sont capables de parler avec elle. Et je dis, nous avons filles qui ont fêté anniversaire mariage, 3 ans mariage. Bien-aimé, c'est pas chouette, non? 3 ans mariage, c'est 3 ans de lutte. Parce que son combat. Parce que des fois, nous qu'on dit nous mariés et puis nous quitter toute bagaille, non. C'est laisse ça bien aimé pour faire carré dans combat. Parce que, oublier, c'est 2 mondes qui t'ont levé, yon côté différent. Non chaque gain éducation familiale différent. Moun sa s'il te bloute depuis la Kaili ou même ville marié avec ça prend du temps pas dit li pas
changer non, ça ka prend du temps parce que gen moun nan même nan, de pour pas la veille l'établi sauter mais de pour la kay Christ ou doit gen changement parce que c'est seulement Jésus-Christ qui capable nettoyer retirer tout ça pas bon yo. Bien-aimé, assoir moi vinn bon Dieu avec yon chanter pour mettre la vie avec yon cœur qui propre parce que c'est lui qui dit là, c'est pas Sœur Onchel non, c'est lui qui dit. Oui, c'est lui qui dit chanter avec yon cœur content. Bon Dieu, qui toujours défend non. Oui, qui toujours défend. Fait pour bon Dieu Jacob là. Bon Dieu m'nan béni ou asoya, bon Dieu béni ou, bon Dieu m'nan entre la caillou. Et bon Dieu m'nan fò grâce. Fidèle moi c'est une bonne fête. Nan non Jésus-Christ parce que 3 ans ça, ou ap vivre bon côté yon monde qui pas sœur, qui pas frère, qui pas yon famille et nous vinn former yon famille li pas yon ti jouet parce que gen mariage qui crasé depuis nan réception depuis nan ligne de miel là mais jodi a fait 3 ans mariage et nous dit que bon Dieu bénou fidèle que bon Dieu lui-même li faut ouais 2 années toujours et que nous rete ti grand moun ensemble parce que l'évangile là la pédé nous à chaque fois nous t'a vle aller pour nous t'a quitter ça mais pas oublier nous te réunis yon pile monde et cet esprit bon Dieu lui-même il était là tout en premier lieu il était toujours là c'est commencement et c'est finissement et c'est base mariage là et pas oublier lui-même il toujours là et il pas champ pas là dans problème yo il pas quitter seul là toujours camper ensemble et n'a chanté pour ta les filles moi Marie nous pas qu'on chanter ba le moun yo al rim et sur YouTube là sur Facebook là Marie nous a chanté pour après ça pour du bonne fête et que bon Dieu toujours fort été joyeux pour sage et c'est seulement bon Dieu capable faire ça parce que bon Dieu pas mettez deux moun ensemble pour tout des mêmes gens c'est yon fouet yon chaud amen chantez avec yon cœur pour Seigneur qui moun kap chanter à soir et non saluer et c'est votre nom Keline et on zameno non fait gagner non saluer ma chérie quel que soit côté attendem Sœur Onchel Pierre salut dans nom Jésus-Christ et non saluer toutes amis nous yo qui toujours attendent sur YouTube bon Dieu m'na avec bon Dieu m'na pour les protéger et bon Dieu qui qu'on fait grâce il faut grâce et chanter avec yon cœur content qui toujours campé pour le défendre nous, pour le défendre moi, pour le défendre petite moi, pour le défendre foyer, pour le défendre famille. Pas connaît ou même si vous êtes toujours campé pour le défendre. Moi-même, je toujours campé pour le défendre. Ou même qui sur Facebook là avec, bon Dieu toujours là pour le défendre nous. Oui, des fois, il y a des petits bagages ouais. Il y a des petits bagages ouais, c'est pas comme ça t'a passé bien aimé. C'est pour nous bailler bon Dieu gloire dans mauvais temps yo, dans bon temps yo. Là ouais tout monde aller quitter yo. Rete bailler bon Dieu gloire. Moi-même moi dis bon Dieu merci parce que 2023 li faut même li fait venir l'autre monde. Parce que m'pa ouais des moun k'ap critiquer yo,
moi ouais Jésus-Christ pour avancer parce que tout temps après des monde qui parle mal ou pas jamais avancer dans vie parce que ça ou pas le temps de des monde nan dit de ou même nan li pral faiblesse pour avancer ou pas ka avancer parce que adversaire lui-même il a toujours mettre monde ça là sur tout pour le décourager pour la parler mal et puis ou même qui perd critique ou pas jamais avancer moi même déclarer au nom de Jésus-Christ critique m'a pas avancé et m'a mettre pied sous tête adversaire m'a crasé avec talon pied parce que c'est pas lui qui c'est Jésus-Christ de Nazareth qui te relève dans travail là et bon Dieu connaît nous chaque qui là ou même qui sur Facebook là ou même qui sur YouTube là bon Dieu nous toujours là et li pas champ pas là dans n'importe ça n'a pas faire confiance et nous connaît la page bon Dieu m'nan fidèle, il connaît toute bagaille, il pas jamais quitter seul dans n'importe combat mieux, la camper pour prendre défense moi, la prendre défense mari, la prendre défense petite moi et ou même fait cœur content quel que soit côtoyer, bon Dieu lui-même lui connaît ça va passer, ça pas qu'à dire maman, pas qu'à dire papa mais le ciel connaît parce que gade bagay ou on moun ap di ou te crier pour ta crier parce que gen moun nan bien-aimé la ville même c'est souffrance mais le jour même bon Dieu lui-même lui fait un geste avec moun ça et puis c'est ou même qui chita sous do moun sa pour parler mal pour empêcher l'avancer. Ouais, bon Dieu, bien-aimé. Dieu pas nan jouet à moun non ou même capteur de sur Facebook là. Bon Dieu pas nan jouet ensemble avec moun. De pour camper pour barrer petite li capable façon. Oui, parce qu'elle get tout moyen pour combattre avec ennemi. Surtout yon roche ou un péché m'avancer, le ciel gen de façon de traiter roche là. Li roule, li crase net fait farine. Aso me déclarer quel que soit roche qui campe devant qui péché avancer au nom de Jésus-Christ que roche ça li disparaît. Il fait garder li vin réduit en sang di fait. Parce que moun pas camper pour barrer petit bon Dieu. Depuis moun ete gon appel sous la ville ou pas ka barrer. Parce que moun qui relève vin nan travail là, c'est l'Éternel des armées. Moun qui te vin ba kol en sacrifice. Parce que sans ça, c'est pas sans maman, c'est pas sans mari, c'est pas sans ami taille, c'est pas sans patron, sans petit mouton, sans de foi, sans péché. C'est lui-même qui te vient mourir. Bien-aimé, adoration nous yo. N'a bay yo, faut que nous content. Pas forcer bay yon adoration pour que ou pas content. Parce que c'est pas moi non. Oui, chanter ak yon qui est content pour mon Dieu. Oui, qui toujours défend nous. Mettre la vie à là pour défendre nous. Dans toutes circonstances, li là pour défendre nous, li toujours là pour l'entrer côté ou même ou pas capable d'entrer yo. Oui, côté yo maré yo. C'est seulement Jésus-Christ de Nazareth qui est capable d'entrer là pour défendre nous. Et à soya, nous pas tellement parler en pile parce que n'a prié tout à l'heure parce que nous seulement nous te vinn faire zanmi nous yo connaît qui petit problème mais li pas un problème qui grave mais n'a toujours commencé joindre nous te commencé à et non seulement n'a mettre une photo jusqu'à ce que programme nan
et frère Onchel a arrangé le bien parce que m'pas d'accord la gen un petit bout live et puis pour nous pas satisfaire et n'a demandé bon Dieu force pour ça tout bagay capable marcher clair bien aimé chantez pour bon Dieu à tout cœur même si ou pas qu'à manger râler chant d'espérance ou chanter à la yon zami moi gagné c'est Jésus. Oui, chanter. Chanter. Râler chant d'espérance ou les moi t'a chercher bon Dieu. Oui. Parce que quand il est là pour soulager nous. Oui, mon c'est l'appui, c'est l'ami céleste. Jésus seul. Jésus seul. Oui. Par contre, sous comprendre. Oui. Mon c'est l'appui, c'est l'ami céleste. Jésus seul. Jésus seul. C'est seulement Jésus, oui. Mon c'est l'appui, c'est l'ami céleste. Jésus seul. Toutes hommes te gen yo y aller, seulement Jésus qui rete. L'aide l'eau dans yeux à venir, qui moun qui pour ciel, c'est seulement Jésus-Christ. Oui, nan verset, nan strophe qui pi bas même, il dit, dans le danger, toujours il me gardait. Jésus seul. Moun k'ap palo mal là, li pa ka camper pour nan danger yo. Parce que travail c'est ça. Moun k'ap gade moun sou apparence, ki moun depuis le même pour tenir monter la faire li pense ils sont à faire. Zami son poussière te ouye. Kon 24 heures fin passe c'est vek pral kale sou. Si wap fait l'évangile, on fait l'évangile, si c'est politique wap fait politique. Parce que me senti l'évangile la vle tourner ou yon lavalas ou bien yon comment Jean moun yo kon ap goumé. Oui, mes amis, on nous fait travail là bien. On nous fait travail là pour le Seigneur. Parce que li là pour le défendre nous. Li là pour l'entrer côté nous même nous pas capable entrer yo. Si n'a servi bon Dieu fidèle, qui ça ka camper devant nous? Bien aimé de pour marcher droite parce que c'est la Bible qui dit. Moun k'ap marcher droite yo. Bon Dieu camper pour yo. De pour pas nan hypocrisie. Ou pas chita pour faire ti pile godo sou et sous do moun, de pour pas empêcher moun avancer. Parce que gen moun nan y travail li ça même. Ou après moun oué qui nan condition pour travail pour le Seigneur, li pas nan krase kol. Depuis le man miko seulement avec yon seul chant, deux chants. Service tan doit fait. Parce que des fois moun nan kon nan condition mais assemblée à l'ounamen. Parce que cet esprit bon Dieu écarté yo. Parce que cet esprit bon Dieu là avant ou léger. Parce que comment pour même si c'est peut-être pas bien aimé. Yo chrétien pas ka di li gon problème avec yo moun pour louer moun nan, pour pas ka saluer moun nan, pour toute bouche li ouvert. Dim ki l'évangile wap bay. Oui, parce que des fois faut ka faire moun nan honte. Saluer moun nan parce que yon chrétien ou doit gen belle salutation avec tout monde. Mais c'est pas pour zami tay non pour tout monde. Ou doit gen yon salutation bien parce que chrétien pas saluer moun tout en courir. Malgré moi même longtemps m'bat kon saluer moun parce que m'était toujours à courir, toujours peur moun. Mais à travers la parole de jour en jour,
m'a ranger bagay yo. Parce que son critique lié, bien aimé, parce que pas yo parle ça en pile. Oui, parce que mon c'est seulement là l'église, voilà couvre tête li puis ou jupe li bien long et puis col li bien presque pété en bas couli, les sales chrétiens, faut nous chrétiens dans tout petit détail, bay vérité à chanyer parce que l'on prend bagala wa brosser pour faire connaître l'autre la coupable ou même pour paraître comme yon moun qui propre. Jésus-Christ avait accompli n'a pas écrit mon frère. Moi même pas besoin personne moun défendre moi sous la terre. Ou vle comprendre, ou pas vle comprendre tout en rit là parce que moun qui gen conscience là, l'el blesso la connaît. Et les moun nan tombe tout bien aimé. Pas fin fait tourner en toile mouillé. Parce que longtemps c'est pas comme ça l'évangile là té. Mais les n'a gade l'évangile jodi a baga la viré. Hier soir m't'a gade un live yon frère te dit son pasteur qui relè Marques. M'pas là pour lapider moun non, mais yon frère te ba tête non pasteur kounyo wè gros chaîne nan koul. Et puis il fait cheveux tant kou tête Neymar. Il fait mode. Ouais, depuis après mettre des corps le ciel a pas vili ou. Tout moun ka bat koy qui pense yo son potomitan, quand les arrivé le ciel a pas vili ou. Jésus-Christ a pas vili ou. Parce qu'elle dit chanter avec cœur content pour bon Dieu. Gen moun qui prend la scène avec moun sous que lui, li fait semblant qu'elle pas gagné et puis en dedans cœur même nan gon ba qui cap fait mal. Dis non, qui ciel ou brale là même. Moi même longtemps là on monte kon gen problème avec mon kon bay sa valeur. Non. Pas bay valeur parce que des fois bien aimé c'est pour cela m'tap dit non hier soir parce que m'te plus après m'te fin fait prière en créole là m'te continue à parler dans langue portugais pour zami nou yo tout TikTok là parce que depuis qu'on un bout nan quoi ou pas calé parce que faut qu'on charge quoi pour suivre mettre là parce que des fois nous kon coupe un bout nan quoi n'a parlé moun mal et puis pendant on parler moun nan mal là la ville pi en règle passé ou pendant l'heure moun nan wap courir pour lui ou pas même capable saluer la ville pi en règle passé pour là oui c'est gen moun nan qui kon capable dire ça moun sa toujours gen faiblesse oui non mon frère soyez quand on moun nan tomber 2 fois 3 fois si ou pas chambre tomber là c'est pour lever main en l'air pour dire bon Dieu merci oui parce que n'a goubé avec on moun non pas ouais li invisible des fois c'est pas Satan genre Satan c'est pas un bête non moun lié parce que des fois c'est moun qui bon côté là même Satan entre dans lui même pour le persécuter pour le faire comprendre que ou pas rien que ou pas champ rien mais au nom de Jésus-Christ Satan menti et nous saluons les amis qui sur Facebook là parce que à nous avons plus moun qui sur Facebook là que YouTube m'ba les amis YouTube mio côté nous m'ba nous nous monter m'ba non bien-aimé deux fois la vie a qu'on voye moun nan jeter bien loin. La vie a qu'on voye moun nan jeter bien loin. Et puis ou même pendant la vie a voye moun nan jeter bien loin. Et puis ou même ou tout prend ça pour finir avec moun là. Ouais, m'a dit non ça. Moun k'ap fait l'évangile kounye a. Parce que si Satan te connaît,
Moïse, te gitan, mande bon Dieu pardon. Li pas tap vite m'den quoi, non? Parce que Satan l'a toujours là pour la veiller koto tombe yo, li même pour la kote papa pour la l'accuser yo. Mais le ciel pas bay permis pour Satan te joindre corps Moïse. Parce que la vie est capable de aller bien loin, bien aimé. Mais toujours qu'on est dans la vie, ou gen yon moun là, mettre la vie à là, li pap kito seul, li pap cham abandonné yo, li la nan combat yo. Parce que Seigneur a demandé pour nous chanter à tout cœur non. Oui, pour nous chanter à tout cœur nous, pour nous faire cœur nous content. Pour nettoyer cœur nous, retirer fil, arraigner tout ça qui pas bon. Ça qui empêche nous tendre voix mettre là. Retirer on dans cœur nous. Parce que ou kon la vie ou kon ça qui empêche là. Parce que yon chrétien pas ka di lifte. Non. Non, ça qui arrive au ka yon problème avec un monde. Ou bien tout monde nan ka des fois qu'on pense c'est problème, mais monde nan li même li prend distance avec ou. Si moun nan à l'école, même qui ça pour faire? Même ou kon ça m'pas d'accord, m'pas prendre dans mes moun l'évangile flatté, m'pas flatter ou. Parce que c'est pas ou bon Dieu à ma sœur, c'est pas ou bon Dieu à mon frère. Parce que m'gé accès pour mal côté papa pour mal parler avec elle, l'aime péché pour me demander le pardon. Et m'connais que bon Dieu pas chambre quitter seul. Et travail ça à chaque fois pour commencer toujours gen problème, mais moi quoi mettre la vie à pas quitter travail là comme ça. Et bon Dieu nous en fidèle, même lui même qui commençait à l'a fini. Et ou même qui déjà là avec nous, nous disons merci parce que déjà là parce qu'on a partagé pour nous à soir et après ça nous pral faire prière de combat ou même quel que soit dans combat le ciel là. Oui, il est là mettre la vie à là. Pas ouais problème n'entendez? Ouais ça camper devant là, qui t'a semblé un problème non pas ouais. Parce que mettre la vie a déjà mettre le sous dol. Jésus-Christ déjà chargé problème ça mettre sous dol. Moi même pas ouais moun k'ap humilier non, seulement me garder Jésus-Christ parce que si Jésus-Christ qui te Messie, l'elle sous la terre. Malgré t'a bay manger oui, il t'a guéri malade. Yo tout te ouais ça. Yo même encore qui te dit crucifié. Qui ça le te fait? Il pas de voler rien, il pas de faire rien qui garder il pas de faire rien qui mal. Et moi même avant n'importe petit bagaille. Non vle courir. Non. Faut critiquer yo là pour nous capable avancer. Pour qui ça la Bible dit pas peur, pas crainte. Ça qu'avec là, est plus fort que ça qu'avec méchant. Et bon Dieu là prend contrôle toute bagaille, li qu'on adresse sous. Oui, li qu'on adresse sous. M'songe pendant m'te quitté échappé ko dans ville côté mi à Brésil, m'te quitté le mal dans l'autre ville Panana. Et ça m'te nourris Mathéos. Nous arrivé dans ville là, nous pas